Yes, Idol Joanne, the Miss Universe 2022, Arboni Gabriel, ket imay, nag-grocery kat nagdinumpa, dito'y grocery cart me. Nasa dino ket dito'y nga nagpa-picture tino mo tibiyang ka nagsalusod takin ko na, no kasano, iti kaadana, and of course, iti purpose na nga, imay, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ni Miss Universe 2022. Dakil nga eksperyensya dito, Idol Joanne, gapot insigida nga sinumbaton na dito nadakamat nga sa ludsod tayo kit kinunana outreach program kahit nga tumulong ka digiti kakabsat nga marigrigat yung wano kasapulan iti makmakan isut ka po nga no apay nga naggimatang ka digiti nagdudumang makan iti pala ang groceria ti may isang mall dito nga San Nicolas, Ilocos Norte. Malaksi iti daytoy ket adu pa digiti aktibidades na nga panang promote tumet iti Ilocos Norte iti panag sorsor na. E din ta magmagna iso na awan unay nakapansin malaksi ka digiti mahilig iti pageant world kas kumatoy mo tibiyang ket nakilak iso na nga iso na mismo ti Arboni Gabriel. Isot tsaka mo kabagyan ni Dennis Gabriel Alipio iso na at kakalangadan sa nga magapo ka detoy ket adu digiti pay aktibidades may panggep iti parang promote iti tourism ti Ilocos Norte pakaraman ka digiti produkto nga makmakan wenno digiti delicacies Ilocano delicacies iti probinsya ken kasapay digiti tourist destination nga pagturunganda. Kagidan detoy iti Miss Ilocos Norte iti laing Calabes nga naisang kat iti probinsya may samot di nga aktibidades nga inatendaran tinadakamat nga beauty queen malaksi diti dayta ket kayat na pay nga ma-experience mo digiti nagdudumang bado nga usaren iti fashion industry nangangro na dita nga pinili Ilocos Norte usar iti Abel ni Nana Magdalena Gabayo kas National Living Treasure. Ken dumapay nga masursor na iti probinsya ti Ilocos Norte. Dakkel nga banag ditoy gapot saan lang nga iti turismo no digiti pagkasapulan digiti kakailian ken of course diti panagtulong na iti pada nga tao kas pasublat na met ket iti wenno panagyaman na kadigiti kakailian. Dakkel nga banag dijay importante kanang digiti agkasapulan wenno digiti marigrigat. That latest update, malipod iti Ilocos Norte Tourism Office, para ti IFM News, Idol Bernard Ver, Tatak Arimen.